daim xib zais ntawm no qhia nej mus donate rau Bright Day Foundation li cas. Mus rau hauv Google Chrome ces mus type ucleministry.org, ces nej nyem return. Thaum nej los txog lub home page ntawm no ces nej mus nyem lub donate ntawm no, ces nej mam pom lub button hauv qab ntawm no hais donate, ces nyem. Yog hais tias nej los txog lub chaw ntawm no, nej muaj ob qho yuav muab donate li cas. Yog tias nej muaj PayPal, nej nyem lub no nej mus login rau PayPal. Yog tias nej muaj card xwb, credit card los debit card ces nej nyem no. Ces xws li hais tias nej xav tso 10 dollar ib zaug no nej muab tso saum no, lossis yog hais tias nej xav muab tso txhua lub hli ces nej muab nyem ntawm no. Daim xib zais ntawm no qhia rau cov tsis muaj PayPal, ces yog tias nej tsis muaj PayPal ces nej mus nyem ntawm lub no. Ces yog hais tias nej npaj nej daim credit card los debit card ces muab tso ntawm no nrog nej lub chaw nyob na. Tom qab nej tso nej daim credit card thiab lub chaw nyob ces nej nyem ntawm no, qhia rau xab phaj paub hais tias nej yog leej twg thiab nej lub chaw nyob yog qhov twg. Ces nej tso nej xov tooj thiab nej lub email address ntawm no. Yog hais tias tom qab ntawm no nej xav tsim nej lub PayPal ntawm no ces nej mus nyem ntawm no na, es nej tso nej password ntawm no. Tab sis daim xib zais ntawm no kuv yuav tsis create ib lub PayPal rau kuv. Ces meb mam mus nyem lub donate ntawm no. Ces thaum kawg lawv mam qhia rau nej hais tias nej xa tau nej cov nyiaj Bright Day donation rau xab phaj lawm nrog lub transaction ID ntawm no. Ces daim xib zais qhia nej donation rau Bright Day hauv xab phaj ntawm no ces xaus li no xwb.